Ngani padagos na mapangatamanan ang salud kan mga atama na hayop kan livestock racer sa Banwaan kan Kamalig, pinanginotan kan Municipal Agriculture Office ang sarong veterinary mission na ginibo kan nagtalikod na Biyernes, Setyembre 8. Total na 24 livestock animals o 57 baka, 27 karabaw, asin 10 kambing ang naging benepisyaryo kan aktibidad na mga atamang hayop kan mga taga-barangay Binanderahan. Sigun sa municipal agriculturist kan Banwaan na si Dante Alejandro, iniman ang sa indang kasimbagan sa kahagadan kan livestock racer sa nasambit na lugar na magkondusir ng siring na aktibidad, bagay na makakatabang nangad para mairayo sa helang ang mga ataman digding hayop. Kabali sa mga libreng serbisyo na pigu-opresir kan opisina, ang pagtaonin mga bitamina asin dewormer. Yung health ng hayop natin, dati kasi yung mga ibang farmer natin, hindi na naalagaan yung hayop nila para mali po sa program ng LGU. Isa po yun na naging kuha natin na dapat magkaroon tayo niyan para yung sa kaliman, yung conduct namin na deworming, saka yung sa vitamin injection sa hayop natin, maging malusog sila yung mga hayop. Ngunyan na taon ang barangay Binanderahan ang primerong benepisyaryo kan aktibidad. Alagad target kan opisina na malibot ang 50 barangay sa Banwaan nga ni magkondusir man in veterinary mission. Sa masunod na bulan, nakatalaan na ikondusir ang siring na aktibidad sa barangay Kirangay asin Magugon. Sila, halimbawa man, dahil hindi naman talaga nila na-sustain yung pagpupurga o pagpapakuna ng ang hayop nila, pasyal lang po sila sa office para at least mapuntahan yung mga alaga nilang hayop. Kambing man, baka o kalabaw. Mientras tanto, padagos mandaan ginigibo nidang anti-rabies vaccination sa mga ayam asin nikos nga ni masyerto na mayong mabiktima ng rabies sa indang Banwaan, kung sain may mga naitala na syudad ng Tabako asin Bakakay. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya.